Appíng Mising réngamém Nitu Pegu channel sopé kumríksudung, odokké ngo supak dung Silapathar sé, odokké ngok supakké video sém appíng skip mapé end pé kabilang, odokké ngolu besik deri yébongka, video sém arombo laboi. Supak ngo ready kabo, odokké ngo sakiyém sin jolai takbo, kato ngo sakiyém jolai takbo, odokké sidé dung Laddu Gopal bí, ajon Bhogoban Shri Krishna bí sidé dung. Appíng kato. Ngolu apiném sin saktakbo dopém na. Supak ngolu apin dopém nidubo, odokké apin domada agodot prarthona moye, odokké pak apiném ngolu doye. Om Brahmarpanam Brahma ahuti. Om Brahmarpanam Brahma ahuti. Brahmagnu Brahmanahutam, Brahmeva tena gantavyam, Brahma karma samadhina. Om Sahana bhavatu, Sahanau bhunaktu, Saha viryam karavavahai, Tejasvinavadhitamastu ma vidvishavahai. Om Shanti, Shanti, Shanti. Ram Krishna Bhagwan ki jai, Annapurna Mata ki jai, Jai Jai Shri Radhe Shyam. এতিয়া আমি ভাত খাইছোঁ আৰু খাই আছোঁ। Supak ngolu ready dubong, bag seg ready takbo. Ngolu ready kabong, gílendakbo, ngolu okolop gídakji, ngolu pak gídak Guwahati pé. Appíng kala. Supak yumé attangka, borokké tomtom do sanggín ngolu station lo kuye. Supak station pítobong ngolu. Sé Silapathar train station do. Ngolu train do supak sé adubo. Supak rokom saktang kabong, ngolu Guwahati píyubong, ajjo píyubong. Sé Kamakhya station dé. Supak ngolu Guwahati train station lo píta, gídakbong supak. Supak ngolu Guwahati station so pítobo. Ngolu ajon kídí appíng ngolu gídakbo na bag la. Radhe Radhe. Radhe Radhe. Odokké gíngel supak ngolu bus so satobong, odokké 6 mile to gíyebo na. Supak finally ngolu Ekal Bhavan namtedop gípítobo, Bhavan dop gípíngar mada. Odokké ségeibong Ekal Bhavan do, ngolu sopé gídubong. Til taye tannam dém aiyé panggap lama. Ngok ajon kídí dé gígel gíné kídí dé. Gíyangam dakbo bulu. Supak ngo ngoluk room dopé gíyadakbo. Odokké télé arsi aratok lenné dé ngo. Baideo bulu room sé sékosin kamang, second floor topé gísal dupé. Odokké ruingké bisona dé ngok yukko, émpila pulíng mablatak, supak gípíng gíla ngo kangkané pulígyé. Finally ngolu ekhol bhaban sopé gípítubo, odokké ngolu ursu pasigel dress ém sin bodolitakbo, odokké silok video sém sogolopé mépo dubong, bye bye.